акадэмічнага ансамбля «Вянок». Дарагія сябры, вянок яркіх і самабытных танцаў сёння для вас завявалі ўдзельнікі ансамбля. Мы жадаем вам міру, кахання, дабрабыту. Няхай ваша жыццё будзе падобнае на прыгожы танец. Да новых сустрэч!